you go and I'll be okay. I can dream the rest away. It's just a little touch of fate, it'll be okay. It sure takes its precious time, but it's got rights and so have I. I turn my head up to the sky, I focus one thought at a time. I do not let the little thieves under my tightly buttoned sleeve. It couldn't be a longer time, I feel like I'm walking blind. I have no arrival time, there are no legible signs. There are no legible signs. Sorries and thank yous, I don't think you're ever 100% in the room. You're not in the room. You're not in the C'est parfait. Ah, Vraiment t'as bien. laissé pour tout. I feel like I'm walking blind. I have no arrival time. There are no legible signs. There are no legible signs. I like the way that you talk. I like the way that you walk. It's hard to recreate such an individual gait. You wait your turn in the queue. You say your sorries and thank yous. I don't think you're ever 100% in the room. C'est trop joli. You're T'as l'air. Regarde. Non, c'est pas les mêmes tuiles. Ce milieu, c'est bon? Oui. Et ensuite, tu vas par terre les filles et on fait du bouffi. Hein. Et on bouffe, on meringue. heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you, darling. Don't be afraid. I have loved
Camille, ma sœur, est une battante aux arts pacifistes. Énergie et bonne humeur comme devise de son clan hipiste. Elle culmine de par sa générosité à s'y méprendre entre capitalistes et marxistes. En plus d'être enrobée d'une gentillesse drastique, la personne décrite dans ces lignes est résolument fantastique. J'ai eu la chance de fêter les mariages de Sophie et Stéphane. Ma sœur est une jeune femme remplie de qualité. Elle est gentille, souriante, généreuse. Elle respire la joie de vivre. C'est un modèle pour moi. Donc pour résumer, Sophie, je dirais simplement que c'est une personne sensible et attentionnée, mais un peu déjantée. Voilà. Quand on m'a donné le sujet, je me suis dit, très bien, Stéphane, mais lequel? Ils sont nombreux, hein. Vous savez, le magicien, l'acteur de cinéma, le nageur, le businessman, alias créateur d'entreprise. Vous savez, le Steph Jobs, alias Steve Jobs à la française. Nous, on était là au début. Et waouh, qui l'eût cru? Non, franchement, on pensait pas que ça allait matcher aussi bien. Non. Est-ce que vous avez vraiment autant de points communs que ça en fait? Regarde, par exemple, Sophie elle est bordélique au possible. Alors que Stéphane il est plus maniaque qu'il n'y a pas. Sophie, elle est toujours en retard. Bah en fait Stéphane, toujours en retard en fait. Sophie, elle voyage jamais sans sa maison sur le dos. Bah oui, c'est pas le cas de Steph. En fait non, Steph il voyage toujours avec 3 fois trop de bagages. Le bavardage peut-être? Non. Non, on parlera pas du bavardage parce que je pense qu'on a retrouvé les mêmes commentaires sur les bulletins de notes. Qui a préparé ce discours là? C'est toi? Non, parce que bien sûr qu'ils sont faits pour aller ensemble. Non mais regardez-les, regardez-les. Mais virez de bord, mais virez de bord. Naviguez en père peinard sur la grand-mare des canards. Et ça fait les copains d'abord, les copains d'abord. Stéphane a trouvé sa place tout naturellement parmi nous, très facile à vivre, toujours partant, enthousiaste. Bravo à ce couple d'oiseaux migrateurs. Il continue à déployer ses ailes et aussi à croquer la vie à pleines dents. Moi, Sophie, je te choisis Stéphane, et par cet anneau, je lis ma vie à la tienne. Dans la joie comme dans la peine, dans la richesse, dans la pauvreté, pour le meilleur et pour le pire, je promets de t'aimer et de te chérir. Je promets que je ne laisserai rien ni personne nous séparer, et je fais cette promesse pour l'éternité. Il y a 3 anneaux quand même. Moi Stéphane, je te choisis Sophie. Et avec cet anneau, je lis ma vie à la tienne. Dans la joie comme dans la peine, dans la richesse comme la pauvreté, pour le meilleur et pour le pire, je promets de t'aimer et de te chérir.
that you get undressed. I hear symphonies in my head. I wrote this song just looking at you. Oh, oh. Yeah, the drums they swing low and the trumpets they go. And the trumpets they go. Yeah, the trumpets they go. Is it weird that I hear violins whenever you're gone? Whenever you're gone. Yeah. Is it weird that your ass remind me of a Kanye West song? Kanye West song. Is it weird that I hear trumpets when you're turning me on? Turning me on. Is it weird that your bra remind me of a Katy Perry song? Every time that you get undressed, I hear symphonies in my head. I wrote this song just looking at you. Oh, oh. Yeah, the drums they swing low and the trumpets they go. And they playing for you, girl. And the trumpets they go. Yeah. Yeah, the trumpets they go. Every time that you moan, oh yeah. Is it weird that your eyes remind me of a Coldplay song? Coldplay song. Is it weird that I hear trumpets when you're turning me on? Is it weird that your bra remind me of a Katy Perry song? Every time that you get undressed, I hear symphonies in my head. I wrote this song looking at you. Oh, oh yeah. Every time you get undressed, every time that you get undressed, symphonies in my head, symphonies in my head. I wrote this song, looking at you, yeah, the drums they swing low and the trumpets they go. Acapella on them, there you go. Oh yeah, come on, come on, come on. There you go. And the trumpets they go. Yeah, the trumpets they go. Is it weird that I hear violins whenever you're gone? Whenever you're gone. Yeah. Is it weird that your ass remind me of a Kanye West song? Kanye West song. Is it weird that I hear trumpets when you're turning me on? Turning me on. Is it weird that your bra remind me of a Katy Perry song? Every time that you get undressed, I hear symphonies in my head. I wrote this song just looking at you. Oh, oh. Yeah, the drums they swing low and the trumpets they go. And they playing for you, girl. And the trumpets they go. Yeah. Yeah, the trumpets they go.
whistles every time that you moan. Oh yeah, is it weird that your eyes remind me of a Coldplay song? Coldplay song. Is it weird that I hear trumpets when you're turning me on? Is it weird that your breath remind me of a Katy Perry song? Every time that you get undressed, I hear symphonies in my head. I wrote this song looking at you. So lately, been wondering who will be there to take my place when I'm gone. You'll need love to light the shadows on your face. If a great wave shall fall and fall upon us all, then between the sand and stone, could you make it on your own? If I could, then I would. I'll go wherever you will go, way up high or down low. I'll go wherever you will go, and maybe I'll find out a way to make it back someday, to want you, to guide you through the darkest of your days. If a great wave shall fall and fall upon us all, well then I hope there's someone out there who can bring me back to you. If I could, then I would. I'll go wherever you go, way up high or down low. I'll go wherever you will go. Run away with my heart, run away with my hope, run away with my love. I know now just quite how my life and love might still go on. In your heart, in your mind, I'll stay with you.